Idéwék marabian dini di jagat Tribuana. Iring I Beli Agung. Suba dasa tiban makeloné. Idéwék marasa lega. Cén makrana kéto. Duaning dini déwék dadi rabi, tusing kuangan arta brana. Buina, makejang para panjaké satindoh kapining idéwék, tusing ada ané bani tempal. Sakéwala ada ané sebetang idéwék, ané ngranayang paningalané sepenan, tur maning ané ngranayang rasa-rasa batisik Tanjung. Sing jelén madon idéwék I Kencanawati. Ri sukat I Kencanawati dini, I Beli Agung setata nyayangin, setata ngamanjakin I Kencanawati. Buina ané ngranayang sakit, sakit keneh idéwék. Né jani, madon idéwék I Kencanawati suba ngelah pianak. Buina muani. Kéngkénang jani baan madaya? Apang tusing tongos idéwéké dini ilang. Buina, apang nyidang idéwék kuasa dini di jagat Tribuana. Ih. Né dija lakuné Paman Jalatunda? Sing taén malunan nangkil. Pragat apang alih dogén. Lén pesan yén nyuang gajih. Kadi rasa kondén tutug abulan suba ka puri tangkil nyemak gajih. Om Swastiastu. Mamitang lugra titiang Ratu Agung. Ampurayang déwék titiangé. Wau titiang prasida nangkilin Palungguh Cokor I Déwa. Apa korang, Paman? Ngidih pelih. Kéto. Duh. Yén nyemak gajih. Duh, kondén tutug abulan, Paman suba juari pongah tangkil ka puri nunas paica. Ampurayang déwék titiang Ratu Agung. Dados kadi asapunika teh wecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Minabang titiang Ratu Déwa Agung madué pikobet ring pikayun. Indayang teh wecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiangé. Paman Jalatunda. Yén amoné sakit keneh gelah, Paman. Lemah peteng gelah tusing nyidang masaré, ngenehang unduk gelah tenenan. Kemudian Paman tuara rungu. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Dados ten uning titiang sapunapi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa madué pikayun suksut kadi puniki. Paman. Ané ngranayang gelah sebet buka jani. Sing jelén, Paman. Madon gelah, Paman. Madon gelah I Kencanawati. Jani suba ngelah pianak. Buina muani, Paman. Mangkin-mangkin dumun Ratu Déwa Agung. Yéning sakadi titiang, sapatutné Palungguh Cokor Déwa rumasa gargita tur maning bagia. Duaning bénjang pungkur, wénten sané jagi ngentosin linggih Ida Anaké Agung. Iriki ring jagat Tribuana. Apa korang, Paman? Kencana Wati, panak kualon gelah. Sinah lakar ngentosin linggih biagung. Kénkén linggih gelah dini, Paman. Sinah gelah lakar kesampingang. Sinah gelah lakar keampihang uli dini, Paman. Ratu Dwagung, wau titiang uning sapunapi pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Paman Galuh Tunduh. Né jani, kénkén baan Paman ngéka daya. Apang madong gelah I Kencana Wati makedi dini puri. Buina, panakné danak kualon gelah. Apang céda angga. Yén suba céda angga, sing patut ngentosin linggih biagung. Yéning kénten, Paman antuk titiang. Sampun. Kekendah baan Paman. Kénkén baan. Sapunapi yéning kadi asapunika? Cocok pesan, Paman. Sing pocol, sing pocol gelah, gelah pangabih buka Paman. Eh, Paman. Melahang pesan men nglaksanayang nakan ukit enan. Apang tusing uningina tekén Beli Agung miwah para panjaké makejang. Sing ngidang pesan, Paman. Sampunang Palungguh Cokor Déwa, sumania ring déwékan titiang. Nah, Paman. Yatu, yatu, Paman laksanayang. Gelah ngapesong di purian. Hoi! Iya, Kencana Wati, Ibu. Dong sing tawang, Ibu. Né suba, né suba, waké Patih Jalatunda, lipi gadang, dini di jagat Tribuanané. Hah. Sawiréh Nyai suba ngaénang duka Gusti Gelah, rasang ibu Nyai jani. Mengapa sujatiné adi ngudiang makebek buka kéné? Adi, apa ada? Tunggu dadi uyut adi padidian. Ampurayang titiang, Beli Agung. Dados pun purun titiang matur, Beli Agung. Yé. Tunggu adi takut matur. Apa ada? Lautang aturang, Adi. Ampurayang titiang, Beli Agung. I Cening Bagus. I Cening Bagus. Eh, kong nak kéngkén I Cening Bagus? I Cening Bagus nénten wénten ring gedongan. Nénten, Balon. Dong né I Cening Bagus sing ada di pagedongan kéto. Dong kéngkén sujatiné? Ampurayang titiang, Beli Agung. bagus sing ada. Ulian ada I Duratmaka mai macelep ka gedongan kéto. Hei. Né beli ngelah patih I Caluk Kuda, dong dija ja lakuna. Tuagung! Cening, cening bagus, cening bagus. Paman, Paman Jaluk Tunda. Kemudian ada Paman ngajak putran gelah. Inggih, Ratu Déwagung. Patut pisan punika wantah Ida anak putran Palungguh Cokor Déwa. Asapuniki, Ratu Déwagung. Sané wau ritatkala titiang tangkil ka puri, panggihin titiang wénten anak lanang sané manjing ka gedongan, Ratu Déwagung. Tur maning piragi titiang anangis punika Ida anak. Lan sampun panggihin titiang, Ida anak sampun wénten irika ring Paman, dong dija tepuk anak buah, Paman? Dija tepuk, Paman? Sampun panggihin titiang meleb-leban irika ring toyan pamoré, Ratu Déwagung. Bénjang pungkur. Ida anak sinah sampun jagi pacang keni sungkan karna utawi bongol, Ratu Déwagung. Kénkén, Paman? Putran gelah lakar bongol kéto? Inggih, patut kadi asapunika. Beli Agung. Asapunapiang mangkin, Beli? Paman. Nah, adéng, adéng, Paman. Dong né pianak gelah ngemasin bongol kéto. Aduh, kadi punika, Ratu Déwagung. Adi, Adi Kencanawati. Mbok matakon kapining Adi. Adaké arta brana ané ilang di gedongan? Ampurayang titiang, Mbok Agung. Yén buat arta brana, nénten wénten sané ical. Oh, tusing ada ané ilang? Nénten, Mbok. Paman. Duaning tusing ada arta brana ané ilang. Apa ja alia I Duratmaka manjing ka gedongan? Ampurayang titiang, Ratu Déwagung. Ampurayang déwék titiang. Puniki titiang manggihin busana anak lanang. Minabang titiang puniki duén Palungguh Cokor Déwa. Durusang cingak, Beli Agung. Paman, né sing ja busanan gelah, Paman. Busanan gelah ada di pagedongan I Kencana Murti. Mapan gelah di pagedongan Kencana Murti makolem, Paman. Kawegang titiang, Beli Agung. Wau kamanah antuk titiang. Duaning nénten wénten arta brana sané ical. Napi ja rereha I Duratmaka manjing ka gedongan? Yéning nénten wénten pasemaya I Duratmaka sareng I Kencanawati. Manahang titiang, I Kencanawati nyolong semara sareng I Duratmaka. Awegang titiang, Ratu Déwagung. Ampurayang déwék titiangé. Titiang sareng para prajurit sampun sayaga irika ring gedongan. Puniki yén ten kesangkaning wénten pamargi puniki, ten mrasidayang I Duratmaka punika manjing ka gedongan, Ratu Déwagung. Patut pisan, Beli Agung. Ih, nang mai ajak buat. Nawegang titiang Beli Agung. Malih pisan titiang matur. Yéning indiké puniki, kuningin olih para panjaké. Asapunapi wibawan Palungguh Beli. Sinah rebreb linggih Beli riki, Beli Agung. Ih, pati kencana murti. Tengah buka raos adiné kabeh. Beli sing madaya di Kencana Wati, ngelah parisolah ané boya-boya dini di jagat. Eh! Cicing né Kencana Wati, ah. Dong mara peteng waké sing makolom di pakedongan nyai. Nyai suba bani nekang anak wali. Dong juari pongah nyai, maparilaksana di puriné dénénan. Eh! Jegég saja potongan di bané, ah. Kéwala parisolah di bané nginutin di baburon. Kadi rasa selekan makan waké ini. Ampura titiang, Beli Agung. Titiang nuwun manah. Dalam, kami kuasa dalam semalam, Beli Agung. Panitia ngomongnya. Eh, cicing mana Kencana Wati. Ini pek-pekan kuping di mana tadi? Yén sing unian parisolah di mana? Lemang pecalan nyigurat maka main lanjut pada orang. Sinah lakar sing atur. Unduké tenenan di puri. Eh, wén cepok waké ngomong kapining beneh. Pek-pekan pesan kuping ibané. Né madan wakéné suba seletan ningalin ukudan ibané dini. Bang sing ulian iba ngranang rebreb kawibawan wakéné dini. Paling melah iba makedi uling puriné. Makedi uling dini. Man. Titiang Ratu Déwa Agung. Jani gelah putus padéwékan pamané. Meragatang cicingé tenenan. Inggih Ratu Déwa Agung. Yéning sampun titah Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah sairing niki Ratu Déwa Agung. Durusang, Paman, durusang. Adi, dalam aku. Durus, Beli Agung. Paman. Samudalah, nepukin unduk kéné, Paman. Ampura, Ratu Agung. Manut sakadi ila kita sané wénten iriki ring puri, sapasira sané nglaksanayang nyolong semaré, patut kaselong ka tengahing alas. Sané mangkin, ngiring-ngiring mamargi irika ring tengahing alas, Ratu Agung. Ah. Aman to jani, Nyai. Héi! Dong udah waké nglaksana buka kéné. Sing sing tawang iba. Né pelih iba, pelih iba jani. Mapan iba ngelah panak muani. Tuh, pelih nyai né. Buina pang nyai nawang. Tuh, matur nyai né, Gusti nawaké, tuh, nguasan jagat ribuan tadi. Pelih gelah. Tuan gelah pianak muani kéto. Nah, suara nyai lebihan bungut. Paling melah, bébékang kuping nyai né. Né ada nyai, ada nyai di tengah alasé buka jani, sing dadi lén. Ulian winayan waké, I Patih Jala Tunda. Eh, iba Jala Tunda. Tuh yén amuné paican anaké agung, tuh kéné walesan ibané. Eh, suud, suud nyai lebihan bungut. Né jani nyai ada di tengah alasé. Lakar matiang waké. Né, muncuk keris waké né, ané lakar mancut jiwa pramanané né. Paman. Sampunang Paman laksana buka kéné gelah Paman. Gelah nunas urip, Paman. Gelah nunas pianak cerik, Paman. Nyaga nyai nu ngelah panak cerik. Cutet nyai mai ka tengah alasé lakar matiang waké. Paman. Yén mula Paman gelah. Gelah neriba, Paman. Sakéwala. Sebagai Paman mancut jiwa pramana gelah. Paman gelah ngastiti bakti. Tekén Ida Hyang Parama Kawi, Paman. Dong lakar nyeleketek bangka. Nu inget, masih nyai ngaturang bakti. Hah? Waké nu ngelah ané madan pangrasa, yén mula to pangidih nyainé, satondén nyai bangka. Lautang. Lautang. Baktin nyainé kénkén. Lautang. Paman. Pancut suba jiwa pramana gelah, Paman. Eh, yén buat kematian nyai, aluh maan waké. Kéwala kéné, pang sing pocol buka waké, ngelah ané madan kawisésan. Lakar pastu waké, pang nyidang nyai dadi pepuruk, pang nyidang nyai dadi pocong dini kéto. Manikuan, yén sing ada satria mautama ané nyupat iban nyainé, sing nyidang, sing nyidang nyai mawali dadi jelema. Eh, layagang iban nyainé. ten prasida ngemban paukudan cening.